Ṣbaḥ lxir fell-awen, fell-akent, widak akk i ɣ-d-ittwalin. Ansuf yes-wen. Ass-agi wwiɣ-awen-d Nna Ḥemmama Taɛqilt, tameṭṭut lɛali. Ad aɣ-d-tawi yiwen ucewwiq, qbel ma t-id-tawi, ad as-iniɣ ṣbaḥ lxir a Nna Ḥemmama. Lxir d rrbeḥ a Ccix Saɛid, ixedmen 32 sna di tirwal d Ccix n lakul. Isɣer seg umecṭuḥ armi d ameqqran. Ad k-iḥrez Ṛebbi, ad iẓẓef Ṛebbi leɛmer-ik, ad k-iḥrez Ṛebbi arraw-ik, ad k-icejjeɛ Ṛebbi arraw-ik, ad Ṛebbi ad tiliḍ, ncallah, ad izeɣzef di leɛmer-ik. Tanemmirt-im a Nna Ḥemmama. Am yefk Ṛebbi, ncallah, tazmert n tzemmurt. Ncallah, am iḥrez Ṛebbi tarwa-m, tarwa n tarwa-m, ncallah. Ncallah, akk ujmaɛ. Amin ya Ṛebbi lɛalamin. Nna Ḥemmama, ass-agi ad aɣ-d-tawiḍ yiwen ucewwiq ad yili di lxaṭer n widak akk i kem-iḥemmlen, d widak i ɣ-iḥemmlen irkelli, d widak iḥemmlen ayen ilhan. Ncallah. In aql-iyi d gma tirwal. Ya Sidi Ṛebbi taḥanut s iḥeddaden. In ur tečči trebḥ uɣyul. Iniɣ trebḥ uɣyul ur telsiḍ ayen ifazen. Allah lḥess at Ṛebbi. Ini-as Ṛebbi ifen-aɣ wagad yemmuten. Ay yefren tara, inafu ya baba d yemma. Tanemmirt-im s tussda.